Pnawn da, a chroeso i sesiynau adolygu Carlam Cymru. Bydd y sesiwn yma yn canolbwyntio ar Mathemateg Safon Uwch ac yn cael ei redeg gan Dr Chris Nettle o Ysgol Yslyfera Brodyr. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd yr athro yn mynd trwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ag ateb y byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yn cael ei recordio, gyda recordiad a'r adnoddau perthnasol yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn ardal Carlam Cymru. Diolch. Croeso i'r sesiwn gyntaf. Yn y sesiwn heddiw, ni'n mynd i ffocysu ar grymoedd. Felly gallu ffindo grymoedd yn yr uned 4 Mathemateg Safon Uwch. Ac bydd y ffocws heddiw ar cynrychioli grymoedd, cyfuno grymoedd, cydrannau grymoedd. Ac os ni'n hyderus trwy gweithio trwy rein, bydd ni'n edrych ar cydrannau, y cyd-effaith o grymoedd, ac hefyd cydbwysedd grymoedd. A gobeithio cyn diwedd y sesiwn, bydd ni'n cael cyfle i edrych ar cyn gwestiynau ar holiad mwyn gweld yr holl reolau'n cael ei defnyddio. So, i ddechrau, mae grymoedd, fel arfer, gallu gweld nhw'n gwersi ffiseg, ond nawr yn mathemateg a mecaneg ni'n defnyddio nhw yn eithaf aml. So, i cynrychioli grymoedd, mae rhaid ni atgoffa ein hunan bod grymoedd yn cael eu cynrychioli gyda llinell. So, llinell syth, a mae'r saith yn dangos cyfeiriad y grym sydd yn gweithredu. Fel arfer, bydd y grymoedd yn dod o pwynt penodol. Bydd yn gweithio mewn nifer o cyfeiriadau gwahanol, ac bydd gwerth y grym fel arfer yn cael ei ysgrifennu ar diwedd y saith, enghraifft 10 Newton neu 8 Newton. Cyfuno grymoedd. Cofiwch, chi wedi datblygu lot o sgiliau mathemateg yn ystod flwyddyn 12 a nawr yn flwyddyn 13, bydd chi'n gweithio trwy mecaneg. A mae'n bwysig bod chi'n cofio bod trwy cyfuno grymoedd, beth i'n wneud, ni'n rhoi'r diwedd y canffon i'r pen y saith, a ni'n cyfuno nhw fel hyn. A mae'r llinell o'r ddau yn dangos y cyfeiriad mae'r grym yn gweithredu. So os mae dau grym gen ni, enghraifft, ar y gwaelod y sgrin fan hyn, F1 ac F2, bydd chi'n rhoi'r canffon i'r diwedd, a diwedd i'r dechrau eto, a bydd hyn yn dangos y cyfeiriad mae'r grym yn gweithredu. Mae'r cydrannau grym yn hollol ddefnyddiol i ni i ddatrys lot o broblemau mawr, oherwydd os mae'r grym yn gweithredu ar onglau gwahanol, mae modd symleiddio hyn i cydrannau x ac hefyd cydran y. So gwerth y grym f yn y cyfeiriad x neu hefyd yn y cyfeiriad y. A gobeithio chi'n gweld bod yna rhywbeth sefyll mas fan hyn, sef mae'r grym f a'r gwerth yn y lleolyn vertigol a'r gwerth yn y lleolyn llorweddol bod yna patrwm rhwng y tri. So os dwi wedi rhoi'r grymoedd at ei gilydd fan hyn, nawr ni'n gallu gweld, os ydyn ni'n gwybod yr ongl theta, mae modd i ni datrys gwerth y grym yn vertigol ac hefyd gwerth y grym yn llorweddol. Felly, mae gwerth y grym vertigol yn hafal i'r grym lluosi gyda sin theta, neu mae'r grym llorweddol yn hafal i'r grym lluosi gyda cos theta. So os ni'n hapus gyda hyn, mae hwn yn defnyddiol i ni oherwydd nawr ni'n gallu torri unrhyw cwestiwn lawr i'r cydrannau penodol. So fan hyn, mae'r ongl wedi cael ei roi i ni, mae'r grym o flaen ni, a gobeithio ni gallu gweld, os ni'n ffocysu ar y vertigol, ni'n gallu gweld bod y grym vertigol yn hafal i 3 lluosi gyda sin 37, sydd yn hafal i 1.81.
Ac yn yr un modd, mae'r gwerth ar hyd y chorweddol yn hafal i 3 cos 37, sydd yn hafal i 2.4 os ni'n tawgrynu i 1 So nawr ni'n gallu gweld mae'r gwerthoedd y 2 yn 2.4 ac 1.81. A dyna'r gwerth y grym ar hyd yr x ac lan yn vertigol. Ni'n gallu defnyddio rhain mewn mwy o gwestiynau. So os ni'n edrych ar enghraifft gwahanol nawr, dal yn gweithredu gyda'r un reol, ni'n gallu dechrau cyflymu lan. So eto yn syth gweld os chi'n gweithio yn vertigol, so gweithio am hwn byll mynd i cael yw 11 sy'n 75, sydd yn hafal i 10.61. Ac yn yr un modd, os ni'n chwilio am y gwerth ar hyd x, defnyddio'r gwerth y grym 11, lluosi gyda cos 75 i cael gwerth o 2.85. So eto nawr, patrwm yn dechrau dod, sef gan gwybod yr hypotenuse, mae modd darganfod y gwerth y vertigol a gwerth yr chorweddol oherwydd ni'n gwybod gwerth yr ongl. A ni'n defnyddio'r reol soccer toa pob tro. Os ni'n edrych ar enghraifft nesaf nawr, edrych rhywfaint yn gwahanol, ond eto sylweddoli yn y chorweddol. So, os ni'n chwilio am gwerth y grym a'n chorweddol, so ar hyd x, ni'n cymryd cyfeiriad yma i fod yn positif. Cyn datrys y cydrannau, ni'n gallu gweld os mae'r cyfeiriad i'r dde yn positif, bydd gwerth yr ateb yn negatif i ddechrau, ond eto defnyddiwch 8 cos 120 ac bydd yr ateb yn dod allan i -4 Newton. Sicrhau bod chi'n deall bod gwerth yn negatif oherwydd ni wedi cymryd y cyfeiriad yma i fod yn positif. Yn yr un modd, os ni'n edrych yn vertigol, ni'n gallu gweld cyn wneud y swm bod yr ateb yn mynd i dod allan yn negatif, ond eto defnyddiwch y reolau 8 sy'n 120 yn hafal i -6.93. So, mae modd wneud hyn am unrhyw enghraifft. Os ni'n gwneud un enghraifft mwy, bydd ni'n gallu symud ymlaen i edrych ar beth sy'n digwydd wrth i cyfuno cydrannau gyda mwy nag un cydran. Gobeithio bod chi'n gweithio trwy'r cwestiynau gyda fi, neu gofyn cwestiwn yn y chat os mae modd gofyn cwestiynau. So, un olaf, eto ffocysu ar chorweddol neu'r vertigol. Cofiwch bod ni'n defnyddio cos ar hyd x. So, 120. Hyn yn dod allan i -4.7. Nawr ydy'r rhif yma yn gwneud synnwyr ni. Wrth gwrs, os ni'n edrych cyfeiriad, mae'r grym yn mynd i gweithredu yw'r cyfeiriad negatif, so mae'r ateb yn gwneud synnwyr. Vertigol, mae'n gallu gweld bod yn mynd lan, so gobeithio bydd yr ateb yn positif ac bydd ateb yn dod allan i 13.16 Newton. Os chi'n dilyn Carlam Cymru ar-lein ar ôl y sesiynau, bydd chi'n gweld mae mwy o enghreifftiau i gweithio trwyddo ar ôl y sesiwn, ond am nawr, symud ymlaen i sicrhau bod ni'n cyrraedd y cwestiynau arholiad. Ni'n mynd i edrych nawr bod ni wedi cael cyfle i gofio sut i cynrychioli grymoedd. Ni wedi codi hyder ar cyfuno grymoedd neu cyfrifo'r cydrannau grymoedd, a gobeithio nawr ni'n gallu edrych ar
cyfuno grymoedd ar ôl cyfrifo'r cydrannau. So, yn gyntaf, os mae dau grym gyda ni, sydd yn gweithredu ar ongl gwahanol, so mae'r ddau ongl yn gwahanol, os ni'n edrych ar y diagram, i allu gweld bod gwerth ar hyd y chorweddol yn tebyg i'r gwerth ar hyd y. A beth mae hyn yn golygu? Os mae modd datrys hyd neu gwerth a mewn cydrannau o x ac y, ac wneud yr un peth i werthoedd b ar hyd x ac y, mae modd cyfuno nhw trwy adio'r gwerthoedd. So mae rhaid ni cofio, does dim modd adio ddau grym, ond os ni'n cyfrifo y gwerthoedd ar hyd y chorweddol ac lan y vertigol, mae modd adio nhw. Ac felly bydd swm y werthoedd yn y chorweddol a swm y werthoedd vertigol yn hafan i'r cyd-effaith y grymoedd. So fan hyn, beth sydd gyda ni yw dau grym yn gweithio yn vertigol, dau grym yn gweithio yn chorweddol. So os ni'n edrych nawr, ffocysu ar chorweddol i ddechrau jyst ar hyd x, beth ni'n gallu gweld yw mae 9 yn gweithio i'r cyfeiriad positif ac mae 2 yn gweithio'r cyfeiriad arall, a felly mae 9 tan i 2 yn hafal i 7 Newton. Ond, lan yn vertigol, so i fyny, beth sydd gyda ni yw 6, mynd lan 4 cyfeiriad arall, ac felly bydd ateb yn 2 Newton. Wrth gwrs, mae'r cwestiwn yma yn eitha neis i ddechrau neu bant, oherwydd mae pob un yn gweithio ar hyd y chorweddol neu lan yn vertigol. Ond, os oedd cwestiwn nawr fel hyn yn dangos bod un o'r gwerthoedd yn gweithio ar y chorweddol ac mae'r un o'r gwerthoedd yn gweithredu ar ongl o 60 gradd. Mae modd i ni symleiddio hyn i gwerth yn vertigol ac swm gwerthoedd yn chorweddol. Os ni'n dechrau bant, ni'n gallu gweld dim ond 10 yn gweithredu ar hyd y chorweddol, a mae'r dim effaith y 10 yn vertigol, ond mae 8 yn gweithredu ar hyd y chorweddol ar vertigol, ac felly mae 8 cos 60 yw'r gwerth fan hyn, ac yn vertigol bydd yn 8 sin 60. So nawr mae modd wneud y cwestiwn. So ar hyd y chorweddol, 10 adio 8 cos 40, sef 4 yn hafal i 14 Newton. Ac yn vertigol, 8 sin 60 yn hafal i 6.93. So, fan hyn nawr, sylweddoli, cam gyntaf mae rhaid i wneud yw datrys gwerth y grym mewn i'r cydrannau x ac y. Ac ar ôl cael gwerthoedd pob un ar hyd x ac y, mae modd just adio'r gwerthoedd. Enghraifft nesaf, cwpl o onglau gwahanol fan hyn, ond eto gnewch yr un peth. Ffocysu ar gwerthoedd i fyny, i lawr, i chwith a 10. So os ni'n gweld yn hyn nawr, mae modd gweld bod 10 dim ond yn gweithredu lawr, ond yn gweithredu i fyny, beth sydd gyda ni yw 6 sin 45 adio 8 sin 45. Ond gweithredu ar hyd y chorweddol, mae'r ddau ateb yn gweithio yn cyfeiriad gwahanol, ac felly i un ochr, beth sydd gyda ni yw 8 cos 45 ac 6 cos 45.
So nawr mae syniad da gen i ni am yw gwerthoedd ar hyd x ac y. Mae modd i ni ddod â popeth at ei gilydd. So i ddarganfod gwerth ar hyd y chorweddol, mae modd i ni gweld bod cyfeiriad positif dim ond 8 cos 45 sydd gyda ni, ac i'r cyfeiriad arall 6 cos 45. Ac os chi'n defnyddio'r cyfrifiannau, beth bych chi'n gweld bydd yr ateb yn dod allan ni ail isradd 2, sef 1.41 Newton. Yn vertigol, gobeithio chi gallu gweld mae 2 ffactor i fyny ac 1 lawr, ac felly beth sydd gen i yw 6 sy'n 45 adio 8 sy'n 45 tynnu 10. Ac os chi'n llwyddo wneud hyn yn gywir, beth bych chi'n cael yw gwerth o minus 0.1. So eto, wrth i ni gweithio trwy'r cwestiynau, gobeithio bych chi gallu gweld bod camau cyson, sef yn gyntaf ffocysu ar echelynau, datrys beth yw gwerthoedd x ac y, ac wedyn adio nhw lan ar hyd y chorweddol ac lan yn vertigol. Os yn edrych ar enghraifft arall nawr gyda mwy o wybodaeth i ni datrys, efallai byddwn i chi'n gwneud cam ychwanegol ble ni'n symud syth mewn i'r chorweddol, tynnu'r ffactorau heb defnyddio'r diagram o tynnu'r atebion allan. Os chi'n gweld bod yn dal yn gymorth i chi, parhau gwneud y tasg yma ble chi'n tynnu allan gwerthoedd, ond nawr, oherwydd mae lot o wybodaeth yn y cwestiwn, weithiau efallai chi'n dechrau cyflymu lan trwy tynnu mas y gwerthoedd yn syth. So, chorweddol, gobeithio chi gallu gweld, mae 2 yn gweithio i'r dde ac mae 2 nhw yn gweithio i'r chwith. Ac felly, os yn edrych yn ochr positif, beth sydd gen ni yw 11 cos 30 adio 10 cos 30. Ac i'r ochr arall, beth bydd gen ni yw 2 rhif 7 cos 30 adio 12 cos 30. So nawr, mae'n amlwg beth chi'n gallu gwneud. Chi'n gallu gweithredu'r cwestiwn, defnyddio'r cyfrifiannau, a beth bych chi'n gweld yw bydd ateb yn dod allan i 1.7. Ni'n mynd nôl i'r diagram nawr a gweld pa rifau sydd yn gweithio yn vertigol a pa rifau sydd yn gweithio lawr yn vertigol. Gweld sicrhau bod chi'n deall bod par gwahanol yn gweithio lan i gymaru gyda chorweddol. So fan hyn nawr, y rifau sydd yn gweithio lan yw eto 11, ond sin 30, cofiwch bod ni'n defnyddio sain nawr, adio 7 tro hyn, ac i lawr, y rifau sy'n gweithio lawr yw 12 sin 30 adio 10 sin 30. Ac eto defnyddio'r cyfrifiannau, a beth ydych chi'n gweld yw bydd y ateb yn dod allan i minus 2. So eto nawr ni'n gallu gweld wrth i wneud y cwestiynau, weithiau neu mwyafrif o'r amser mae'n defnyddiol iawn i dorri lawr pob grym mewn i'r cydrannau, ond dros amser, wrth i ni dechrau dod yn fwy hyderus, bydd ni'n gallu torri allan y cam hyn a mynd syth i ddatrys y cwestiwn. So, cwestiwn olaf, dwi'n mwyn wneud fel enghraifft, yw'r cwestiwn fan hyn. Eto, tebyg iawn i beth ni newydd wneud. So, os chi'n wneud y cwestiynau ar ôl y sesiwn cael yn fach yn werth gwasgu pause, ond os chi'n gweld hyn yn fyw, gobeithio nawr chi gallu gweld pa 2 rifau sydd yn gweithredu
i'r dde ac i'r chwith ar hyd y chorweddol, ac pa ddau bar o rifau sydd yn gweithio i fyny i gymaru gyda lawr yn vertigol. Ac os chi'n gwybod yr atebion yn syth, bydd chi'n gallu datrys y cwestiwn. So, chorweddol, os ni'n edrych i'r dde, beth sydd gyda ni yw'r gwerth 6, ond nid oes 6, 6 cos 41, adio 2 cos 31. Tynnu oherwydd nhw'n gweithio yn y cyfeir gwrthwyneb, ac beth sydd gen ni yw 3 cos 27 adio 15 cos 36. Beth sydd gyda ni yw ateb o minus 8.57 Newton. A mae'n defnyddio i ddangos yr uned pob tro os mae modd. Vertigol, os chi'n hyderus, chi wedi datrys bod y ddau rif sydd yn gweithio i fyny fan hyn yw 3 sin 27 adio 6 sin 41. Ond gweithio lawr yw 15 sin 36 adio 2 sin 31. So, beth chi'n gallu gweld nawr yw mae lot fwy o rifau yn mynd mewn i pob cwestiwn fan hyn sydd yn wneud yn mwy debygol o roi'r ongl anghywir gyda'r rif anghywir. So, sicrhewch bod chi'n gwirio'r cwestiynau wrth chi fynd. Os chi'n gwneud yn gywir, bydd chi'n cael ateb o minus 4.55 Newton. Ond eto, dwi'n gweld ble mae disgyblion yn rhoi'r rif gwerth y grym a'r ongl anghywir oherwydd maen nhw'n symud i ffwrdd o defnyddio'r diagram cydrannau yn gyflym. So, yn sesiwn heddi, beth ni wedi gwneud, ni wedi cynrychioli grymoedd. Nawr mae syniad o sut i gyfuno grymoedd. Ni wedi gweithio gyda cydrannau grymoedd. Ac nawr mae cyfle gyda ni nawr i edrych ar cydbwysedd grymoedd. A beth sy'n golygu gyda cydbwysedd grymoedd yw cwestiynau sydd yn gofyn beth yw gwerth yr ongl, beth yw gwerth y lythyren os mae'r holl system, hynny yw pob llinell sydd yn y diagram, yn hafal i 0. Felly, yn un mwy o syml, os oedd hwn yn gweithio i fyny ac i lawr, a b, beth yw gwerth a neu b os mae'r holl system a tynnu b yn hafal i 0, neu mae a yn hafal i b. So, ffordd gorau i wneud hyn yw i edrych ar enghraifft i ddechrau ni bant. Enghraifft gyntaf yw beth yw gwerth Q a P o ganlyniad i cael rifau i ddechrau ni bant. So fan hyn mae'r cwestiwn yma'n neis oherwydd chi gallu gweld bod y ddau lythyren Q a P yn gweithio yn vertigol ac yn gweithio yn chorweddol ac nid y ddau nhw. So dim ond P sydd yn gweithio yn chorweddol, dim ond Q sydd yn gweithio lawr. So cam gyntaf yw i ddod nôl i system o torri popeth lawr i chorweddol ac i vertigol. So mae 12 Newton yn gweithredu ar ongl o 20 gradd. Beth ni'n gallu gwneud yw sicrhau bod ni'n deall bod ar hyd y chorweddol mae hyn yn cyfateb i 12 cos 20 ac i fyny yn gweithio ach yn 12 sin 20. Os ni'n deall hyn, ni'n gallu simuleiddio hwn trwy cofio bod yr grym sydd yn gweithio i'r chwith yn hafal i'r grym sydd yn gweithredu i'r dde, ac felly mae P yn hafal i 12 cos 20. Ac mae Q
yn hafal i 12 sy'n 20. Ac mae hwn yn cwestiwn neis i ddechrau ni ben, enghraifft i ddangos os chi'n llwyddo cael gwerthoedd ar hyd x ac ar hyd y, mae'r cwestiwn fel arfer yn symleiddio'n gyflym iawn. So 11.28 Newton yw gwerth P ac 4.10 Newton yw gwerth Q. Os oedd y cwestiwn yn fwy anodd, beth byddwch chi'n gweld yw bod gwerthoedd yn dau cyfeiriad. So eto, defnyddiwch popeth ni wedi wneud heddi, sef torri popeth lawr i'r cydrannau. Ac gobeithio chi gallu gweld yn vertigol bydd y 4 Newton yn P yn gweithredu. So bydd 4 Newton lluosi gyda sin 60 plus P sin 30 i fyny i lawr dim ond 12. I'r dde bydd P cos 30 ac i'r chwith bydd nid just Q ond hefyd bydd 4 cos 60. Os ni nawr yn edrych ar y diagram, yr unig beth mae rhaid ni wneud nawr yw i tynnu'r top o'r gwaelod ac i dynnu'r gwaelod o'r top. So os ni'n ffocysu yn vertigol, beth ni'n gallu gweld yw mae 4 sy'n 60 adio P sin 30 yn hafal i 12. Ac mae modd symleidio hyn i cael gwerth P. Ffordd gorau yw i cadw P yn hyn aildrefnu wrth i chi defnyddio cyfeiriannau. A beth ych chi'n gweld yw 12 tynnu 4 sin 60 sef 2 root 3 rannu gyda sin 30 sef hanner. Ac mae hyn yn cael ateb o 17.07. Nawr mae syniad da gyda ni o beth yw werth P yn vertigol. Mae modd i ni dod nôl i'r diagram ac edrych ar hyd y chorweddol ac datrys gwerth Q. So os dwi'n gwneud rhywfaint o le fan hyn nawr, beth ych chi'n gwneud yw gweld bod Q plus 4 cos 60 yn hafal i P cos 30. Aildrefnu Q yn hafal i P cos 30 tynnu 4 cos 60 ac felly gyda'r gwerth 17.07 cos 30 mae modd cael gwerth am Q. A mae gwerth am Q yw 12.78. So, fel arfer, mae cwestiynau gallu gofyn i chi datrys beth yw gwerthoedd y dau lythyren, so beth yw gwerth y dau grym. Opsiwn arall yn y cwestiwn yw i ofyn i chi beth yw gwerth y grym ac beth yw'r gwerth yr ongl mae'r grym yn gweithredu. Does dim gwahaniaeth yn sut ni'n delio gyda'r cwestiwn, ond mae cwpl o gamau gwahanol sut ni'n cael yr ateb olaf. So i ddechrau, eto ffocysu ar beth yw'r gwerthoedd yn vertigol a chorweddol. Fan hyn beth yw'n gweld sydd dyn ni yw 24 i fyny 10 lawr, ond P sin theta P cos theta fan hyn. So mae hyn yn golygu, os mae'r grymoedd yn cydbwyso, mae P sin theta yn hafal i 24, yn eich dweud rhywbeth tebyg am
ar hyd y chorweddol, mae pa cos theta yn hafal i 10. A beth ni'n chi gweld yn hyn yw patrwm oherwydd, os chi'n cofio nôl i hafaliadau, y beth i hwn 1 a 2, fel arfer ni'n chi adio nhw, tynnu nhw, lluosi nhw, rannu nhw. Ac os ni'n rannu'r ddau, beth ni'n gweld yw mae'r pa yn difrannu, oherwydd mae pa rannu gyda pa yn 1, ond mae sin rannu gyda cos yn hafal i tan theta, sy'n hafal i 24 rannu gyda 10, sef 2.4. A felly mae modd datrys gwerth theta i fod yn 67.38 gradd. So, hwn yn dod lan yn eitha aml, ble mae modd cael gwerth hafaliad gyda 2 ffactor pa a theta, so gyda 2 newidyn yn y 2 hafaliad, mae modd datrys am gwerth un yn nhw, ac wedyn mewnbynnu gwerth theta mewn i unrhyw un yn nhw i chael pa yw 10 rannu gyda cos 67.38, ac beth yw gwerth pa? Mae pa yn gwerth 26 Newton. So fan hyn, mae'r cwestiwn yn fwy anodd, ond beth sy'n sefyll mas yw eto defnyddio'r un system, labelu'r gwerthoedd ar hyd y chorweddol ac ar hyd y vertigol. Cofiwch bod y grym sy'n gweithio i fyny yn mynd i bod yn hafal i'r grym sy'n gweithio lawr. Dyna pan ni'n gallu ysgrifennu bod pa sin theta yn hafal i 24, ac yn yr un modd mae'r grym i'r chwith yn hafal i'r grym i'r dde. Ond wedyn, mae rhaid ni cofio un o reolau sy'n rannu gyda cos. Cwestiwn olaf nawr cyn i ni symud gobeithio symud ymlaen i cwestiynau arholiad. Beth sydd gyda ni nawr yw cwestiwn olaf ble ni'n gallu cyflymu lan trwy osgoi wneud y diagram. Gobeithio bych chi gallu gweld, os ni'n neidio syth mewn i'r chwith ac i'r dde ac i fyny ac i lawr, ni'n gallu aildrefnu yn eitha gyflym. So, os ni'n canolbwyntio yn vertigol, beth sydd gyda ni yw pa sin theta adio 20 sin 35 a mynd i bod yn hafal i 10 sin 20 adio 12 sin 50. Ac fan hyn, weithiau mae fel arfer symud y rifau i'r ochr arall, ac felly beth sydd gyda ni yw 5 sin theta yn hafal i 10 sin 20 plus 12 sin 50, ond tynnu 20 sin 35. Ac mae gwerth pa sin theta yn hafal i 1.14. So, i gyflymu lan tymor bach, beth ni'n gweld yw ni'n tynnu un sydd yn gweithredu i'r cyfeiriad gwahanol. So, os ni'n cymryd y chorweddol, mae pa cos theta yn gweithio yn y cyfeiriad positif, ac yn gweithio yn y cyfeiriad negatif yw 20 cos 35 ac 12 cos 50, ond peidiwch anghofio bod 10 cos 20 hefyd. Ac felly mae gwerth pa cos theta yn hafal i 14.7. So eto, sylweddoli bod 2 hafaliad gyda 2 newidyn, pa a theta, a mae modd datrys eto gyda'r un dull. Mae'r un dull eto rannu'r 2, un rannu gyda 2, a'n gafon ni sin theta dros cos theta yn hafal i tan
theta, ac felly beth sydd gen ni yw tan theta yn hafelu 1.14 rannu gyda 14.7 sydd yn golygu bod theta yn gwerth tan i minus 1 rannu gyda 1.14 dros 14.7 ac mae gwerth theta yn 4.43 gram. Nawr gyda'r gwerth theta, mae modd mynd nôl i ddatrys, dewyswch unrhyw un i cael gwerth p yn hafel i 1.14 rannu gyda sy'n 4.43. A bydd gwerth p yr unig gwerth i heb cyfrifon cyn y sesiwn heddi, so bydd rhaid i ddefnyddio'r cyfrifiannau yn 1.14 rannu gyda sain 4.43 yn hafel i 14.24 Newton. So nawr ni wedi gweld lot o enghreifftiau sydd yn ffocasu ar defnyddio grymoedd. Y prif peth sydd yn sefyll mas yw bod rhaid ni cynrychioli grymoedd gyda saith, a mae'r cyfeiriad yn bwysig, positif a negatif, a cofio bod positif i fyny vertigol a'r chwyth i'r dde yw'r positif am chorweddol. Ni wedi dysgu sut i cyfuno grymoedd, a ni wedi atgoffa ein hunan bod lot o'r amser triongl yw'r ffordd gorau i cyfrifo'r gwerthoedd ar hyd x ac ar hyd y, ac wedyn ni adio nhw. Cofio bod sain yn cael ei defnyddio yn vertigol, cos yn cael ei defnyddio am y cyfeiriad chorweddol. Wrth i ni defnyddio'r cydrannau, ni nawr yn hapus bod y cyd-effaith o grymoedd yw pryd mae'r holl grymoedd yn hafel i'r grymoedd yn y cyfeiriad gwahanol, a sut i cydbwyso'r hafeliadau i ddatrys gwerth dau grym neu gwerth grym ac hefyd gwerth ongl. Yn y 10 munud sydd ar ôl, ni nawr gallu dechrau edrych ar cwpl o gwestiynau arholiad. So mae'r cwestiwn yma o haf 2019, ac beth mae'n dangos yw 3 grym llorweddol camlan, so co-planar sydd â maint 21, 11 ac 8 sydd yn gweithredu ar ronin p i'r cyfeiriad sydd yn cael ei dangos yn y diagram. Mae cwestiwn A, gwerth 5 marc, o wybod bod tan alpha yn 3 rannu gyda 4, beth yw maint y grym cyd-effaith? So beth yw gwerth y grym sydd yn gweithredu i sicrhau bod hwn yn cyd-effaith? So beth ni'n gwneud nawr yw datrys hyn trwy cyfrifo'r gwerthoedd yn y cydrannau gywir. So ni moyn ffocasu fan hyn. So lawr 11 Newton, 8 Newton, does dim gwahaniaeth fan hyn, ond i fyny ac i'r dde, beth sydd gen ni yw 21 sin alpha ac 21 cos alpha. Y peth diddorol, a'r peth mwyaf defnyddio fan hyn, maen nhw wedi rhoi gwerth tan alpha i ni. So, os chi methu cofio, bydd croeso i chi datrys beth yw gwerth hyn trwy wneud y dych mwyaf syml, ond beth sy'n sefyll mas i fi yw mae alpha yn hafel i 3 rannu gyda 4. Ac os chi'n cofio o soccer tower, beth ni'n chi gweld yw mae gwerth pob un yr un naillai 3 dros 4, 3 dros 5 neu 4 dros 5 yn dibynnu ar pa ddau chi'n defnyddio. So eto bydd sain o rannu gyda h yn 3 dros 5. So ni'n gallu ysgrifennu bod hyn yn 21 lluosi gyda 3 dros 5 ac bydd y gwerth ar hyd y chorweddol yn 21 lluosi gyda cos sef 4 dros 5.
So nawr, o wybod bod tan alpha yn 3/4, ni nawr gyda gwerthoedd pob un yn eu cydrannau lan ac lawr i chwith ar dde, a mae gwerthoedd yn 12.6 ac 16.8. So beth sydd gyda ni nawr yw un gwerth o 12.6 yn erbyn 11 ac 16.8 yn erbyn 8 sydd yn cyfateb i gwerth sydd yn gweithio i'r positif 16.8 tan i 8 yn hafal i 8.8 ac mae'r grym sydd yn gweithredu i fyny yn hafal i 12.6 tan i 11 sef 1.6 ond nawr ni gallu gwneud y cam ychwanegol. So right ar dechrau'r sesiwn heddi dwi wedi sôn am cyfuno grymoedd. So os mae'n gwerthoedd gyda ni yn y cyfeiriad x ac yn y cyfeiriad y, i cyfuno nhw ni gallu gweithio nôl trwy cyfuno'r diwedd i'r dechrau. A beth ni'n gallu gweld yw bydd gwerth yn gallu cael ei darganfod trwy defnyddio Pythagoras ac felly bydd gwerth yn hafal i ail israd 8.8 wedi sgwario adio 1.6 wedi sgwario sydd yn hafal i ail israd 80 sef 8.94 Newton. So yn y cwestiwn yma, yr unig beth ni wedi wneud i wneud y cwestiwn yn gywir i'r diwedd yw ni wedi wneud cam gyntaf yw ceisio datrys gwerthoedd yn cyfeiriad x ac y, yr hyd ychwanegol a vertigol. Gan gwybod y gwerthoedd, ni'n wedyn yn datrys beth yw'r gwerth x ac y. Yr unig peth ychwanegol nawr yw ni nawr gallu gweithio nôl a gyfrifo gwerth y grym cyd-effaith trwy cyfuno'r gwerth x ac y. Yr unig peth sydd ddim yn y cwestiwn fan hyn yw mae'r cwestiwn gallu gofyn i chi hefyd i gyfrifo'r ongl. Os ydyn nhw'n gofyn i chi gyfrifo'r ongl, mae croeso i chi defnyddio Socotoa eto i gyfrifo'r ongl theta a bydd hyn yn dweud wrth chi pa cyfeiriad mae'r grym cyd-effaith yn gweithredu. Mae cwestiwn ba yn gofyn i ni i esbonio pam nad yw'r grymoedd yn gallu bod mewn equilibrium beth bynnag yw gwerth A. Wel, os ymwneud nôl i'r atebion ni, pam nad gall yw grymoedd bod mewn equilibrium beth bynnag yw gwerth A? Wel, os ni'n meddwl am hyn, ni gallu edrych ar y system. So os ni'n edrych ar y system vertigol, ni gallu gweld bod 11 yn hafal i 21 sin alpha ac felly bydd alpha yn hafal i 11 sin minus 1 o 11 rannu gyda 21 sef ateb. Ni'n mynd i gadw am eiliad ac os ni'n edrych ar eich chorweddol bydd 8 yn hafal i 21 cos alpha ac mae hyn yn golygu bydd y ateb yn cos minus 1 o 8 rannu gyda 21 a beth bydd ni'n gweld yw os mae'r atebion yma yn yr un peth mae'n golygu bod y grymoedd gallu bod mewn equilibrium ond os mae'r grymoedd ddim mewn equilibrium oherwydd bydd y grymoedd ddim yr un ateb. So mae rhaid i'r ongl bod yr un ateb i sicrhau bod yn gwneud synwyr bod y gallu bod mewn grym cyd-effaith. It's balanced, oes dim modd i hwn bod yn wir os mae'r gwerthoedd hyn yn gwahanol. Os chi'n mewnbynnu hyn mewn i cyfrifiannau, beth bydd chi'n gweld yw sin 11 rannu gyda 21 yn 31.6
67.6 i 1 le degol ac 67.6 i 1 le degol. Ac felly mae rhain yn wahanol ac nid yw'n bosib bod mewn cydbwysedd neu mewn equilibrium beth bynnag. So, gobeithio chi wedi gweld lot o werth o'r sesiwn heddi a gobeithio mae'n gweld chi yn y sesiwn nesaf. Diolch i bawb sydd wedi cysylltu a wedi defnyddio'r adnoddau. Diolch.